Vinaka. Taumada au vakavinavinakataka vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Au via vakavinavinakataka na cecere ni nona sotavi keitou tiko na bula dredre au lako curuma tu qo. Au a dau raica tu ga na Facebook mai vei ratou na ka ni Better Butter, Sister Mosoti au. Au a vakatovolea tu ga na matai ni gauna mo wasea kina na ka au dau cakava na noqu tamarind chutney. Au dau vovolitaki tamarind chutney so na vanua kera dau lako mai na ota. Io, au a cakava, au a postaka, qai au sini namaka meu na tamata na kedra comment-taki au mai, nodra taleitaka na noqu tamarind chutney baleta me vukea ga kina na noqu bula va noqu gone vadabe tu qo vata kei na yabaki ni nona bula, me vukea ga kina neitou bula vakamatavuvale. Au via vakavinavinakataka na loloma ni Kalou ni neitou bula. Ni ciqoma tiko na siga levu vinaka, mataka lailai vinaka nikua. Ni tamata au sini namaka era tara na veivuke vei au. Lelevu na tamata era tukuna mai me na vukei au va na noqu tamarini, e levu sara era tukuna me vukei keitou vakamatavuvale na ka keitou gadreva. Io, au vakavinavinakataki kemuni kece na ra vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua, na nomuni veiciqomi, na nomuni loloma. Vakatalega kina vei rau na veiwatini o Mafi kei na lewe ni vale, na nona kauta mai na noqu gas stove ena bogi. Vakatalega kina o Miss Samim, nona solia talega mai na silinda vei au. Vinaka vakalevu vei kemudou kece vakayadudua, au sega ni cavuta yaca rawa kina. Au meu vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni kece sara ga na nomuni loloma, na nomuni veimaroroi na neitou bula vakamatavuvale. Vakavinavinakataki na tiko ni bula balavu tiko, ni dabe tiko vata kei au vata kei ratou na noqu gone. Me vakalougatataki kemuni na Kalou, sa vakakina levu. Vinaka.